El me habla, dime, no me ha llamado a dos otra casa, pero se ve que el José y Lina, ahora que... Un momento, ¿cuál es como vos? Se lo sé, ¿sabes? El de Bolivia. Se poli poco spoiler y algo cosa se ve que se lui non se esiste più il cartone si se et Libal ei ole õigust enne aastat 15 aastat seda lepingut lõpetada paluks siis see otsus nüüd vastu võtta. Nii, küsimused, kommentaarid. Aar väga kõvasti muiga, sa tahad küsida midagi. Mida? Nii, Peeter, palun. Last kommentaarid, et ma täpselt sama kommentaari rahandus komisjonis ütlesin, et noh, minu seisukoht konkreetselt on see, et Elva Linn, et vähe sinna detailidesse, mis moodi ja kuidas, aga on ühe oma kodanike osas mitte väga hästi käitunud. Ja ma arvan, et oleks võinud pakkuda pikemajalist lepikut, nii palju kui ma aru saan, müümine ei tulnud nagu õiguslikult arvesse, aga ma arvan, et tuleks tulnud anda pikema aja ja plus ka selleks, et ei oleks seotud nii füüsilise isikuga, vaid oleks seotud selle kinnistus. See oli minu arvamus, ma lihtsalt väljendan veel kord seda, mis me seal olen. No keegi ei keela meil tegemast suuremaid soodustusi isikutele, kellele jäävad pannud nöelda suured vankaiada. No see on meil järgmine inimene, kes tahab teema oma kasutusse saada. Ma ütlesin oma arvamuse. Ta ei ole vankaiada ka järgmine. Ma ütlesin lihtsalt oma arvamuse, kuna ma ütlesin ka raadus. See on diskussioon, millest on lent seda soovinud ja ta on saanud. Tegelikult on see linna vastu tuleb täna. Ainult ma vähe küll, aga abiks ikka. Küsin niimoodi, et kas te pärast selle kirja saatmist saatega olete ka saanud tülete poolt vastus selle viinistajate poolt? Vastus pole tulnud, jah? Me saatsime selle eelnõu ja kirja saab, no see on tüve sellele, no ei ole meile ei, ei jahke väljendus. Selle on tüve väljenduseks, et abiks ikka. Vähe küll, aga abiks ikka. Kontaktisik. Nii, no siis on kontaktisik tõnu näol siin olemas ja me võime Elva Linnavoliku otsuse eelnõu Elva ja Vladimir Tõvega maatakutatud lepingu sõlmise hääletusele panna. Kes on selle otsuse poolt, palun käega me panna. 16 poolt otsuse võetus.